Ok. Nama aku iya nya Clarence Kantoi Anak Patan. Umur aku 56 taun. Bansa aku iya bansa Iban. Aku nang diau di Kuching ditu. Penyakit ti dikidap aku iya nya kanser lymphoma stage 4. Ok, aku ngidap penyakit tu dalam taun 2016 pun taun eh. Maya tu aku pegi ke one of the private clinic di Batu Tiga. Nyadi iya lebuh iya ngechek aku, iya madah ke aku nuan bisi penyakit, penyakit ti enda ditemu sida iya. So ari nya iya nyuruh aku, ke first iya nyuruh aku refer nyuruh aku scan dulu nama penyakit dalam tubuh ti. So when I check, lebuh aku ngecheck uhh if aku pergi direct gi general hospital scan iya ngambi masa. At that time jai-jai laban aku ari luar aku ka minta kediri at least jai-jai pun ka tiga bulan. Udah nya aku refer diri empu ngagai Normah Hospital which can take me only one day. Uhh hari nya the result I bring here. So when I came datai ditu the first aku admit the first aku admit aku admit ba urology baruh din for about 3 weeks sebedau sida nemu nama batang penyakit aku. Udah nya udah 3 minggu aku dasuh sida pulai without any nama penyakit aku nya. Amai aku udah bisi dicheck here and there tapi penyakit aku nya bedau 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 ditemu. One week later uhh seminggu udah nya sida bisi call aku ke rumah nyuruh aku datai kitu baru uhh ari nya baru sida madah ke penyakit aku nya lalu refer sida ngagai hemato. Ari baru penyakit aku nya temu baru aku nemu penyakit aku nya iya nya penyakit kanser. Nang nadai percaya langsung laban in my family nadai siko bala aku bisi ngidap penyakit tu. So tu yang keterubah aku siko ngidap penyakit bansa tu. Memang memang shock nang nadai nadai disangka langsung aku bisi kanser. Uhh. Uhh biopsi tu maya nya sorry tadi uhh di dikereja ba urology din sida iya ngambi igi bawai ku tu. They took about two or ten uhh dua igi igi bawai ku nya. Ari nya lah sida nemu result tu penyakit tu kanser. Uhh. So the only thing ialah sida ari ari ni ari bisi sida one of the department ditu refer aku ngagai daycare masa nya which I think Doctor Chew itself brief aku pasal that tempat aku tu bisi kanser so pasal treatment everything risiko ambih daripada ke iya. Memang lebuh aku ninga iya cerita ti baka nya memang aku nang mayuh ati takut laban nadai kala uhh keni cara uhh chemo ka uhh so mayuh lah utai utai da padah ngagai aku. So lebuh ku bepikir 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 panjai laban penyakit tu nya nadai cara bukai uhh diputung nadai ulih the only thing chemotherapy ja ulih pia ku Doktor Chew enggau aku lah enggau terus ku da. Aku mula di daycare dulu masa tu the first six circle aku di daycare dia. It took about uhh 2 jam sejam nya then I just pulai. Iyalah at first jangka aku tai tu mayuh dipikir semua orang nak nemu what when they think about chemo sida mikir chemo nyin mung da belakang chemo ti ba nama ko orang bekaran or this type of thing that's what they are thinking. So lebuh Doktor Chew brief me pasal chemo tu it's only the ubat. iya semah masuk agi ngagai dini-dini lah tempat ne. So iya madah impact iya of course enti ti if you can stand baka muntah uhh so of course sida sida uhh sida akan meri dek ubat muntah dulu before you chemo uhh then impact lain nya bisi lah macam. My experience lah, pengalaman aku masa aku chemo. The first chemo aku sik meda panas-panas badan lebuh pulai ke ke rumah. So which I feel aku feel myself aku ngaga kediri empu sistem aku nadai kemi maya aku udah aku chemo datai di rumah aku kemi da di di atas bed lah uhh aku nadai ulih enggai ngelaban diri pegi jamban nemu laban takut apa hal kidi. And then aku ngirup ai mayuh maya nya so I think it's alright for me nadai sik bemasalah gila the first chemo sampai 6 chemo 6 cycle iya. Mek ke diatu the seven chemo risiko nya memang besar iya enda nganu dik maya nya after one week. I go home, impact nya memang memang kuat uhh sampai uhh nemu de nyawa aku semua panas, gigi rasa enda enda apa tu ngaran enda enda tanggal, lidah rasa enda putus, then I cannot eat for one week but I still fight for it, I'm still strong. I aku semina mikir siti aja. Laban nadai utai bukai ulih ngubat penyakit tu. The only thing is only chemotherapy aja. Nya aja aku mikir. The eight chemo nya ada slightly bagus. You see, even though nya ada impact nya ada ada sakit-sakit makan tapi better than the seven chemo one. Because chemo tu dalam pengalaman aku nya nya takan effect nya takan ngacho you ke daya. Nya bukan bukan nya ngacho, nya impact nya bukan at that at that time after you chemo. After my chemo sebenarnya I can drive back but after one week you see. So sik jua nya kena ni keni if you are prepare for it. Nya nya ya lah that's why on the seven chemo tadi because aku sada sada prepare. 8, 9 I prepare everything is fine untuk aku. So that's why until now I can complete the 12 chemos ya, two cycle. Okay, kanser tu aku pikir ti lymphoma tu jangka aku iya nadai cara bukai kena ngubat. Aku pikir lah that's why the doctor macam sida dikir they will suggest Kemoterapi, kemoterapi. Kemoterapi mean sapa-sapa ti bisi ngidap penyakit bansa tu anang takut. I advise them to go for it. Ha, you have to be strong to fight for the cancer. Aku mikir because aku meda pen bala-bala aku ti sama masuk di hospital kami ti keluar masuk keluar masuk. I think they anu Doktor nemu lagi ngubat sida iya. You see, they will start from the very very low empu ah tu apa tu ubat eh. Ah ngasai ke ubat nya low. Then I can see even now I have a few friend going back and then they go to daycare check utai nya tau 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 temu nadai. So I advise semua-semua orang ti bisi ngidap Kanser baka kanser kanser darah lah let's say lah nya simple lagi nak uhh anang takut ke anu pegi pegi baka kemoterapi tu you don't think of kemo laban kemo tu mayuh reti kemo mayuh orang takut kemo because sida mikir kemo kemo nya lain bah but aku dah experience myself I think there's a not a much problem. We have to be strong. Nya aja lah. Jaku pesan enggau orang ti baka orang ti bisi ngidap penyakit darah.